Nagaland te alag alag department thaka majot Rural Development Department, RD Department pra sobse dukhia ase koise. Kile mane yate Pevima Kachari Gaon Busti te beneficiaries khan laga wages component te 30% deduct kuribole department pra koi kena ase koise, aro 50% itu material component te deduct kuribole department, RD department pra busti manu khan ke koina ase koise. Mohan yate aji Pevima Kachari Gaon busti te ahina ase aro mohan jani paise council khan meeting kuri kena takan itu department pra demand kura laga 30% wages component aro 50% material component deduct kuribole department pra demand kura la tu takan nadibo koina fasla loina ase koise. Aji takan village council khan bi press conference dibole la ase, itu la opor te mohan itya itu details sai lobo. Aji moi khan Kachari Gaon Pevima Village Council bosti manu laga grievances khan tu share kuribo karne etu press conference matise. Moi khan aji moi khan laga grievance tu on Rural Development Department, RD Department laga upor te moi khan laga grievance share kuribo karne aji apni khan ke matise. Moi khan aji kobole mon thakia tu government department, the Rural Development Department para bosti manu khan ke RD laga fund te, specially the Mahatma Gandhi National Rural Guarantee Act, Employment Guarantee Act laga te wage component para 30% fund tu revert kuribi koi kene demand kuria karne, aro material component para 50% deduct kuribo koi kene khobor dia karne, aji moi khan bosti, moi khan general meeting ekta conduct kurise. We had the meeting on 31st May 2025, general meeting. Aro moi khan general meeting te decide kuria tu government department, the Rural Development Department para 30% wage component para mangia tu moi khan nadibo, etu tu moi khan dibo naparibo koi kene moi khan chithi likhi kene dise. Moi RD department PD logote letter likhia ami khan etu purai kene hunai dibole mon ase. On 3rd, we submitted our meeting resolution to the department. Moi khan enaka likhi kene dise, to the project director, DRDA, District Rural Development Agency, submission of village council resolution. Sir, the village council held a general meeting on 31st May 2025 at Village Council Hall, Kacharigaon, Phebima. We hereby forward you the resolution adopted by the village council. Moi khan laga resolution tu, the Kacharigaon Phebima Village Council held a general meeting on the 31st May 2025 at Village Council Hall. The audit report for 2024-25 was submitted by the audit committee, and the general public deliberated on the income, expenditure, development works, etc. The House took cognizance of the amount reverted to the Rural Development Department and, after thorough discussion, resolved the following resolutions. Number 1, the village council resolved that from 2024-25, the Village Development Board, that is the VDB, shall not revert, return the 30% of the wage component demanded by the department. Ami khan itu resolution to moi khan department ke dise. Aro moi khan itu kile di ase koile to, itia from 2024-25, the Rural Development Ministry, itu to hoile to direct beneficiary account te, job holder laga account te wage component tu tai laga account te jai jai. Aro Itu wage component tu account holder logote jai jai, job card holder logote jai jai. Department tu ami khan ke koi ase, tai khan para collect kuri kene 30% tu department ke dibi koise. To ami khan kinaka account holder logote tai laga wage tu mangi kene department ke dibo paribo? Tai laga wage tu tai ahi kene kam kuribo lagibo. Tai ahi kene bosti manu khan ke ki kam kuribole ase tate kam kuribo lagibo. Hoile bi itia tu hoile tu itu tai laga wage tu, the wage is 234 per person ek din karne. Itu tai 234 rupees pa laga tu ek din laga hajira tu, out of that 30% deduct kuri kene department ke dibi koi ase. Ami khan itu tu naparibo. Bosti manu logote jhamala hoise. Bosti manu wage pa manu khan, job card holders khan, tai khan nadia hoise. Aro moi khan laga audit report, 2024-25 laga audit report te, bosti manu laga audit report te bi, last year ami khan laga material component para we had to revert back the money to the department. Tate bi moi khan council te jhamala hoi jaise. Bosti manu bhabi ase, VDB secretary, village council chairman, gaonbura aro council of office bearers khan para poisa itu khan tu sob khai loi ase koi kene moi khan ke blame kuri ase. They have every right to blame us. Kile ami khan department khan ke dia laga tu receipt napai to. Tai khan poisa pa laga tu cash memo moi khan ke nade, receipt moi khan ke nade. Itu karne bosti manu tu bosti sob te, "Itu tu apni khan he khai loise, to khan he khai loise," enaka koi. Now, 2024-25 para direct benefit transfer, direct account te ja laga tu, itya tu sob bosti laga enaka ja suru hoise de. Aro material component tu ami khan ketia pabo, itu kobo napare. It may be after 10 months, aha sal bi hobo pare, material component nahe. System ekta, ekdom wrong system ekta ja laga tu. Kam kuribo koile tu material nathaki kene kinaka kam kuribo? Hoile bi in our state, very unfortunately, wage component first diye, aro wage component piche te he material component ahe. To saman nakini kene kinaka kam kuribo? Itu karne department para koi, wage component para uthai kene material bi kini kene kam kuribi. Enaka kuri kene ami khan enaka kuri kene ahi ase. And khali moi khan laga bosti nohoi, itu all over Nagaland itu system te jai ase. Aji moi khan appeal kuribole mon thakia tu, our sincere appeal, government ke appeal kuribole mon ase. Kile moi khan tu decision loise that we will not revert back the 30% amount demanded by the department on the wage component, and we will not return or revert back the 50% demanded on material component. Ami khan tu itu nadibo koi kene moi khan itu koi di ase. Aru moi khan government ke request kuribole mon thakia tu, department ke request kuribole mon thakia tu, bosti manu khan laga poisa tu khai nadibi na. Please spare the villages. Ami khan ke poisa tu thik di kene bosti manu ke nije develop kuribo dibi na. Ami khan laga poisa nohoi. Itu department, central ministry para dia tu hoile tu, is it not for the village? 80% deduct kuri loi, 85% deduct kuri le koile tu bosti manu ki develop kuribo? Itu karne government ke bi appeal kuri ase. I don't think there is any directive from the central ministry to deduct such a huge amount. Itu tu moi bisas na kore. Hoile bi yate tu hoile tu sob enaka deduct kuri kene jai ase. Aro department khan bi bosti khan ke morom kuribi na, enaka deduct kuri kene khai nadibi na, ami itu appeal kuri ase. Aro I also appeal on behalf of the grievance, the villages, ami khan bosti manu khan, ami khan bi uthi jabo lage ho. How long can we be blackmailed by the department? Ami khan nadibo koile to department para ami khan ke dababo, ami khan ke kam nadia hoi jai. And this system has been going on for the last several years, since the inception of this NREGA. Etu tu hoile tu enaka hi jai ase. Etu karne bosti dusra manu khan ke bi ami khan appeal kuri ase, ahibi, ami khan bi khara kuri kene etu system tu bon kuribo, enaka koi kene appeal kuri ase. We are not against any individual. Ami khan ekta ekta officer nohoile bi private individual, government servant khan ke oppose kuria nohoi. Hoile bi we oppose the system, the corrupted system. Etu moi khan laga RD department te VDP board khan ke, village khan ke hamper kuria tu hoile tu, etu tu moi khan oppose kure. So aji moi khan etu press conference matia tu, we will refute and we refuse to give the demand that the department is asking on the village. Etu laga ase. Apni khan kiba questions thakile tu hudibo pare. Acha, apni koise receipt napai na apni khan. So you give it in cash? Cash. Acha. Hoile apni khan laga bosti laga audit report tu record kora ase. Hoi, hoi. To apni khan ki etu, it's as good as extortion nohoi? Not FIR bi lodge nohoi? See, etu koa nishina ami khan nadile tu, ami khan laga job card moi khan work demand kuria time te upload nakuria hoi jabo. Then we are deprived of the work that we are supposed to get. Ami khan kam pabole laga thaka tu dabai de. And etu system tu all over Nagaland. Please allow me to interject. Hoile bi to ami khan khilise, khilise, eni ekbar sacrifice kurna, eni jai, age jaile bhal nohoi. FIR to lodge kurna. Kiman bar ami public ke etu, innocent public ke iman blackmail kurna? See, tate systematic system of corruption ase de. Why? Because ami khan ke poisa dia time te VDP secretary sob ke full amount to sign kuribo di de to. Tai khan department te uku dagi napai. Because the VDP secretaries are made to sign that full amount to paise koi kene sign kuribo di de. Sign kuria piche te he itu amount to dibo lage de, enaka koi kene mange. And it is not through check, it is not through RTGS, it is through hard cash. Aru receipt na de. What was the amount that was given last year? Last year, moi khan material component laga tu, in our village, moi khan tu choto bosti hi ase. 23-24 laga tu khali material component te hoile bi moi khan 6,78,255 revert kuri dise, which is in our audit report. The amount that was reverted, na? Yeah. 678? 6,78,255. Which component there? Nai, last year to ami khan etu, ami khan to every year audit kore to bosti to. Hoile etu 2023-24 laga ase. Hoile 2023-24 laga ase, etu 2023 te wage component laga te dise, aru etu tu kam tu kurise ami khan na. Eta sate ekta para hudi ase na, apni khan kile etu fight na kore koa tu, etia kuri ase ami khan na. Etia direct benefit transfer ahi ja tu 2024-25 para shuru ase. Aru 2024-25 etu shuru hua tu ami khan 2024-25 laga tu March 29 te poisa etu, this year March 29 te beneficiaries khan la account te gusi shuru hoise. Etu enaka ase. Ami VDP secretary ase, moi la naam K Vishal ase. Ami VDP secretary kurne bishi dukh ase etu. Department pra loi loa tu ami khan bi ahine discuss kore, hoile council te ahine general meeting te audit report dia time te tu, sir pra koa nishina. Ami khan tu receipt nai, hoile tu bhabi ami khan pra khai. Hoile department tu ami khan check dia time te, etu tu last te, etia DBT laga nohoi, last before DBT was introduced. Ami khan ke material component te etia material hobi, wage hobi, ami khan ke check dibo, check dia time te ami khan ke APR, actual payment receipt tu ami khan stamp paper te ami khan para sign kuri na ena kurina sob bostu ena kure. Ami khan bi etu tu thik nai koina koi thakile bi ekjon dujon para koile victimize kuri dibo. Etu para enaka bohi na aise. Hoile bi etia this time job card holders laga account te dusia para ami khan ke tu collect kuri na 30% collect kuri na dibi koa tu etu tu impossible ase. Moi ke bar bar mangi ase, to moi nadibo, moi napare de. Moi kot para collect kuri na apni ke dibo, tohan ke dibo. Ena koina moi department ke koi dise, aro moi ahi kene council ke bi discuss kurise. Council tu etu tu niyom nohoi. Tane ami khan general meeting thakibole ase, date 31 te, etu time te general te ami khan discuss kuribo. Ena koi kene ami khan etu step lua ase. Etu bosti tu kuntu block te jai, RD block? Ami khan tu last year tok tu Chumukedima block te ase. Etia tu West Dimapur block hoina ase. West Dimapur. West Dimapur. 10ta, 11ta bosti ase. 10 villages. 10 villages ase etia na. Bifurcate kuri dise Chumukedima block. From this year? Yeah, from this year. Acha, to ekta more to direct beneficiary transfer to starting from this year only na? Yes, yes, yes. So last year, are you claiming that etu poisa to department na di ase job card holder khan ke? No, last year na. 24-25. Etu age sal de, etu sal nohoi ne, etu la age sal khan tu check para die. Etu tu bosti laga VDP account ase tu. Tate material la hoile bi wage la kuri kene moikhan la account te gusai die. Account te gusai die. Account te gusai kene tahan check banai dibo. Etu check tu, etu wages laga ase koi kene first apni khan tu para loi kene kam kuribi. Ena kurina aise. Etu system te kuri kena aise. This year para job card holders khan laga account te gusi ase. Moi olop critical question ekta ase de. As a village council, what etu job card holder la scheme to, what is the criteria for a person to be registered or to be a beneficiary of the job card holder? Yate tu sob every household, poila shuru kura time te every household te etu service na kura manu, hajira kura manu khan ke etu naam te dalibi. Aru ekta household te ekjon ekjon. Etu time te tu baba la ama bacha khan la sob na list kuri kena dia. Hoile bi ekjon e kam pai. Ekjon laga account te jabo. Ena kuri kena aha laga ase. So that is irrespective of whether he or she is eligible. Yes, yes. So etu department para ahise na, apni khan village council para kurise? Etu tu ami khan NREGA introduce kura time te job card naam dibi koi kene na. Etu tu ami khan moikhan age te 2006-7 te ase. Etu tu ami bi iman kinaka tahan kurise etu tu kobole napare. Ami tu recently bukhi kena ahi ase etu para. Hoile bi department para tu ena MGNREGA etu scheme ahibole ase. Apni khan every household etu naam khan dibi. Etu khan tu 100 days job guarantee ase tu, asol tu 100 days pabo. Ena koina ahise. Etia tu 100 days nohoi, 30-40 days ek saal te enaka ami khan man days enaka pai kena ahi ase. You see, the thing is, we speak of corruption. Moikhan corruption la bishi kotha koi. Hoile bi, we often fail to see our own corruption. Etu moi la assumption ase. As a being in a media field, I always take both sides of the story na. We are now complaining about the corruption by the state government or by the rural development department. However, moikhan public la hisab te saishe koile, the individual who is receiving the job card, who is a beneficiary of the scheme, is he or really eligible for that? Etu bi moikhan village council khan para check kurise na kura nai? Nai. Kotha, yeah, kotha yate moi la sathi ase. He is a private, he has a private job. Hoile bi scheme te toh aro poisa khai ase. Enaka hoi jai toh. So village council para etu khan ke ekbar scrutinize kurise na kura nai? Kurise, kurise. Kile moi khan bosti tu hoile tu, it is not a big village. Hoile bi we have registered household of more than 400 houses. But moi khan laga yate job card tu hoile tu we population tu 200, 2000 plus ase. But our job card is only 140. To ami khan Tom, Dick and Harry ke tu dalia nai to. Government servants khan ke dalia nai to. Na, those who are eligible, kon job card pabo lage, kon willing ase, etu khan ke he dalia ase. Ami khan, yeah, 140, 140. Etu one deduction to 30 and 50. Kitia para deduct kura ase? Job card holders wa bishi wa ase na? Kitu sound ase? Tai, etu, etu first time ase. Etia laga tu na, etia laga tu hoile tu 30% wage laga koa laga tu hoile tu, etu laga tu hoile tu etia etu sal shuru hoise. Hoi, hoi. Material component laga tu poila para he ase. 50% nohoi, that was 80, 85%. Itya laga tu na, itya 24, 25 laga tu clear kuri dibo. Etu purana laga tu aru jaile olop confuse lagi jai. Itu de tu abu pua ta, abu pua ta. Itya 2024-25 para direct benefit transfer tu shuru hoise. Itya mohan age tu koa nishina March mohina para gusi ase. Aru tu March tu gusa tu ami khan proposal diye to, ami khan etu rasta banabo, kuha banabo, ena koi kene sal te tinta kam pai. Hoile to itya first gusa to ami khan kuha banabo koi kene etu dia to tate wages khan laga March 29 te gusi ase. Itya department para to koa ase, apni khan tate para ulai kene kam kuribi koa ase, wages para. Aru to kam to kuri ne hobo lage ne geotag kure. Itya kam nakura ke te first aine geotag kuribo. Piche during kone tahan ebar aine aru department khan aine geotag kuribo. Completion howa piche ami khan signboard khan sob banai kene etu geotag kure. Itya laga to ami khan to tahan 30% manga to ami khan to age koa nishina nadibo. Tahan ke di disile ami khan ki kam kuribo? Aru ami khan wages etu job card holders khan ke bi mangibole kina mangibo? Aru material cost tu dise koile, material cost laga poisa dise koile ami khan material kini kene kam kuribole, ai bi kam kuribo kobo to. Enaka bi nohoi. Itya to ami khan VDP secretary khan ke to enaka ase. Department para to ene illustration ekta. Rasta banabole dia ase, rasta tu 500 meters, dhalai kuribi, bhal para kuribi, poisa hajira kura khan la toh ami tahan la account te gusai dibo. Hoile bi material la toh 10 mahina piche pabo de. Hoile bi kam toh kuri dibo lage. Aru ki kuribo apni tohan na tohan khushi ase. 75% lobo na, 80% lobo na, 85% lobo, ki loi ne etu kam kuribo. Enaka la de ase. Aru utu opor te kiman manu la account te gusise, total amount tate para 30% olai ne department ke dibo na. Aru material component, material laga poisa ahibo, utu te 50% aru loi dibo lage. Aru wages te 30% manga tu, total amount te 30% manga tu, utu tu dibo naparile, wage material component tu bi add kuribo. Deduct kuribo. 50% plus 30% dibo para nai to. Ami tu nadibo koise to. Utu to add kuri ne 80% lobo, lobo. Lobo koi to na. Itu nohoa hoise to. Itu kam to kuribo napare. Aru department to sob manu department enaka ase, enaka ase koi ase. Ami khan para, ami khan ke chor kuribo hika ase to. Ami khan chor kuri loi jai to. VDP secretary khan para chor kuribole hika ase to. Karne ami to mola conscience para namane. Ami job card holder khan ke poisa 30% etu mangi ne department ke dibo pare nakuribo. Etu moi laga mon para namane to ami ahi kene council khan ke koise. Etu to kitia bi nohobo moi to. Aru lagile ami VDP secretary bi chari dibo kone moi tahan ke duibar bi koise. Ai etu to ami khan etu to kotha kuribo. General to kotha kuribo kone itya etu ola ase. Puila la kahani laga to tohan kile FIR lodge kora nai na ki puila to para bi all over Nagaland te 1285 villages ase, 74 blocks ase. 1285 village te kom bi hala nakore to. Karne ami khan ita 1285 village te ami khan Kachari Gaon Phebima village pura utu issue to ami khan take up kuri ase. VDP secretary khan manu bishi, sathi khan bi bishi ase. Etu to thik nai, etu collection kina kuribo ena koile bi olabo lage, nakoile to ami khan la bitor te koi kotha kotha hile kon nohobo. Aji village VDP secretary khan bi, village council bi etu to nijor la right to kobo lage. Nohole ami khan to itya ekbar itya shuru hua ase, itya ekbar dia shuru hole, the entire MGNREGA Act thaka tok to ami khan din jai kobo lagibo 30%. Sabi itya tahan ke 30%, job card holder khan ke poisa mangi kene kuribo. Second time tu aru gusise de, aru mangi kene kam kuribi, aru tar para 30% uthai dibi. Next year bi ahibo, to aru 30% olai kene dibi, etu tu kinaka kuribo? Bosti kinaka develop kuribo? Itya ene sabi na, yate 50% loi lobo, tate 30% loi lobo. Yate para ami tu, etu tu department etu ena kura tu thik nai. Etu para ami khan aji etu khara kuri ase. Yeah. Aji Pherima village council, Kachari Gaon Pherima village council para etu allegations aro claim kuri ase na. Now, what is your appeal to the other village councils in Nagaland? See, moi age te bi koa nisna, moi khan laga appeal tu, ami khan ke blackmail kuri kene, victimize kuri kene, iman sal kuri kene aha dole tu, let us stop this. Hoise ho, enough is enough. Ami khan bosti manu ke appeal kuri ase. Apni khan laga bosti te bi deduction korne, mobilization scheme korne, kiman village council jamala hoi kene ase. VDP secretary khan ke allege kuri, kuri, kuri kene jamala hua council tu bishi ase. So, moi khan laga appeal tu, Naga bosti manu khan, all the villages under Nagaland, ahibi na, enough is enough. Moi khan laga ase to. Central government para dia dole to moi khan lagai ase to. It is the money for us to develop our village. Itu karne ulabi na, ulai kene fight kuribi na, nije laga right to fight kuribi na. Itu laga khisa ase. Aro age te bi koi dise, moi aro bi appeal kuri ase. We appeal to the department, government ke appeal kuri ase. Ami khan laga share to moi khan ke tu dibi na. Ami khan ke dibo aro we have to revert back the money. Aro department ke dibo kole to ami khan kinaka develop kuribo? Ami khan itu appeal ase. Acha, etia etu poisa revert kuribo to 2024, 25 laga mani ase. Hoi. Hoi, 24, 25. Yeah. Nai, material tu aha nai to etia. Material laga tu aha nai to. Account te gusi aha nai na, itu laga ase. Material component to 10 mahina ahibo na nai, ketia ahibo najane. Financial year hobo, enaka deri hobo. Iman to ahise, 50%. Itu bi koi dise, already koi kena ase to. Ahibo, ahibo. Ahibo. MGNREGA laga to wage component, material component enaka ase to. Ki hoile bi wage component to ahibo. Hoile advance para koi kena ase to. Tar bi 50% olai dibo de. Itu demand ahia to in written ahise na verbally ahise apni khan ke? Sob verbal hi ase. Verbal ase. Sob verbal ase. Bosti te ahi kena koise na apni ke department office te mati na? Etu to ami khan VDP secretary khan ke mati kena koi. Hoile ami to as a link between the department and village, ami to phone para bi nakobo, letter bi likhi nadibo, personally kobo, aro cash he loi, aro receipt nade. Meeting te report kurile bhal ase. Tai personally mati kena meeting kore to na, in the VDP khan ke. Sir, to apni khan cash delivery dishe koile, check pra nohoi, hard, hard cash. Hard cash. To eneka time te apni khan jaise koile, apni jun ekla jai na dusra members khan bi etu loi jai? Jai, board manu khan bi jai. Eneka hoise koile to, ene koa ase, proof karne, apni khan voice record kuri kene dishe koile bhal hoy. Proof karne. Hoi. Hoi, kuribo naparia to moi khan la lapse bi thakibo pare. Hoile bi aji to hoile to moi khan ulaise. Because moi khan ula to hoile to we are revealing the truth, naked truth to. Aro etu open secret hi ase de. The 1285 villages all over Nagaland, etu to sob etu system he jai ase. Acha, apni khan etu dia to poisa jai na, wapas jai na dia na, kun ke hand over kore? BDO ke kore na direct, staff. DRDA director ke? Staff khan ke na. Acha, sir, ekta kiba hudibo na. Etu apni khan Mumbai te, hoile bi hats off to you, etu aji stand kura karne congratulate kuri ase. Hoile bi ekta hudibo mon jai toh, MGNREGA toh etu toh scheme toh bishi saal para chuli na ahi ase. Apni khan bi etu koa ase, apni khan eman deri dukh pai kena ahi ase, aji apni khan stand kuri ase koa ase. Hoile bi yate ekta practically saile toh, etu saal para loi kena etia direct beneficiary account te direct ahi ase. To village council laga grievances aru public laga grievances to etu first time bi nohoi, ami khan huni pai. Kunba to etu 60%, 70%, 90% village council khan para etu laga amount utha la bi ase. To etu to apni khan aji etu eman din hua, eman din hoi kena etu khomai na utha to etu to apni khan la hath te direct naha para apni khan etu para dukh pai kena apni khan etu department te against kuri ase na? Etu against kuri ase na, etu beneficiary laga account te aha toh apni khan lobo napare na, apni khan la demand toh fulfill kuribo napare na, etu para apni khan la grievances highlight kuri. See, etu na, etu age te bi koi ase, since the inception of NRGA, etu system toh hoile toh, it is corrupted all over Nagaland, irrespective of all the villages. Sob bosti te bi system toh enaka jai thakise. Now, ami khan etu bosti RTI file kuri dise koile, what happens? Tate eku napai. Everything is clear. Hoile bi moi khan RTI file kurise koile, etu bosti ke mark kuribi koi kena moi khan ke victimize kore toh. They blackmail the villages. Kotha toh etu ase. Moi khan poisa moi khan la hat te aha na aha la kotha nohoi. Hoile bi moi khan before this direct benefit transfer na hua age te bi poisa toh moi khan ke dile bi, check para dile bi, ami khan laga account te jaile bi, we have to revert 80 to 85% back to the department. Na dile toh next laga kam toh hoile toh ami khan laga toh bon hoi jai. Enaka hoi kena ase. Now, itia moi khan direct benefit transfer laga tu kinaka the VDB secretary kinaka 140 job card holders ke phone kuri kena poisa mangi mangi thakibo? It is a broad daylight extortion hoise to. Aru beneficiary khan tu, they have every right to say no. To ami khan nadiye koile to, hoile to aru material component para katibo ko ase. Shortfall to 30% mangia laga shortfall to, if we give only 10%, the 20% shortfall to hoile to 50% te add kuribo, it becomes 70. To hoile to 70 plus 10, 80. Etia bi maribole ase, piche te bi maribole ase. Etu le hoi jaise to. To ami khan to etia to we cannot even collect. Ami khan nije kam kuribo karne matile bi naha hoise, ahibi na kam kuribo koile bi naha hoi jaise. Now etu collect kuribi koina tahan ke dibo kowa dile kinaka paribo? That's why ami khan to openly kobole laga ulai jaise that we cannot survive like this. Etu ase. Etu tu na, ami khan ke 30% wapas kuri kowa tu bar bar koi thake to. Aji phone kurile aru next week te phone kuribo. Etu ami etu tension tu lobo napare to. Ami ki na jane to collect kuri kena tahan ke dibo. Karne ami koise, "Etu to moi naparo. Moi jane job card khan holders khan ke etu poisa mangi kena department ke tu dibo naparo." Sabi moi age te koi thaka nishina. Department pra tu apni khan wages aha pra kam kuribo lage de. Aru tu wage job card holders khan pra bi bujibo lage. Apni khan kam kuribo koi kena kotha kotha kuha khundibole. Renovation of ring well koi kena ekta project. Etu tu tahan laga account te gusia tu etu laga against te wages tu gusi ase. Karne tahan aina kam kuribo lage etu ase. Hoile bi koa nishina material nadiye, yate tu koa ase, etia tu tahan kiman percent hobo uthai kena etu kam kuribi koina sob bosti gina kurina kuri ase. Tatu para etu opor te aru 30% tu wapas kuribi koa ase to. Etu 30% yate para tahan laga total tu manu 140 laga tu gusi ase, tu 140 laga kiman amount gusi ase, 30% tu wapas kuribi koa ase. Etu tu napara laga ekta ase to. Kinaka ki kam kuribo? Aru to age te hudia nishina apni khan ke nadia para etu enaka ase, to han apni khan account te naha para enaka koina hudi ase. Enaka nohoi de. Ami khan tu kinaka bosti develop kuribo? Etu ase. Apni khan ene sabi yate mohan bosti laga rasta kiman mohan banai kena ase. Etu approach road tu chari kena kiman concrete laga bosti banai kena ase. Ami khan kom se kom sapta lane nishina enaka banai kena ase. Waste management laga tu khan banai ase, drainage khan banai kena ase, retaining wall khan banai kena ase. Poila te toh ki hoile bi ami khan judiciously moikhan etu use kuri kena kuri ase toh. Aru ami koa tu ami khan kiman poisa aise ami bank statement olai kena audit committee ke diyo. Aru ami check pa tu etu moi xerox kuri rakhi toh. Xerox kuri kena etu audit committee ke diye toh. Kota khan tu sabo toh, oh, etu date te iman withdraw kurise. Ami check ekta bi nai koile moike audit committee khan moike question kuribo. So, ami check photostat kuribo, bank statement sob kurina audit committee ke diyo. Tahan taru para ekta ekta sai ni. Aru etu opor te ami etu use tu kina, etu poisa tu kina moi kam kurise. Etu tu ami ekta register maintain kure. Balu iman kinise, giti iman kinise, ina hazara kurise, enaka ami kuri kena bosti manu ke diye, tahan taru para sai kena audit kure. Iman paise, iman tate banaise. Ena kurina audit committee para ahina house te present kure. Karne ami khan tate 1 taka bi nakhai. Yate beneficiary khan la gusia tu khushi ase, tahan bosti manu ena pa tu khushi ase. Hoile bi ami khan para mangi ne tu kam kuribi aru tahan ke dibi pa tu mon te namane to. Nohole beneficiary khan la account te gusia tu bhal ase. Sabi ami ekta kobo, sob manu etu collect kuri ne kuribi. 85, 80% tu kuri ne collect kuribi na koise. Ami khan bi department tu kam kuribi enaka koa ase. Hoile etia wages tu tate gusise. Yate para bosti manu ke bujaise. Sabi, etia kuha tu banabole apni khan la account te gusi na ase. Hoile sob manu account holders khan sob tu loi thakise koile tu. Apni khan bi kam nahi ne loa tu etu bi thik nai. Etu apni khan bi bosti laga kam karne, development karne ase. Apni khan bi contribute kurile bhal ase kina koa tu kunba manu tu, "Thik ase. Ami to aina koha to khundibo naparibo, koha niche te jaina to koribo naparibo. Ami bosti manu develop kura ase koile ami dibo. Ina kurina manu willingly dia manu bi ase. Hoile bi sob manu ina nohoi to na. Aru ina ase, ami first kam tu etu olop kori na ase. Alag 24, 25 te duita rasta banabole ase. Okon nakori na ase, poisa bi namange. First la ami kobo, kunba willingly dise de. Hoile bi etu para napunche. Etu ami khan bosti la bi olop tu nijor farm tu olop ase. Ina kurina ami duita koha khundi na ase, ring well. Yate moikhan khel khel ase, B khel, A khel ina ase. Yate pani karne bishi dukh ase. Tate ekta khundi kena ring 40 nishina dali ase, pani eman bhal olai na etia yate thaka manu chola ase. Material component aha nai, hoile bi ami khan nijor fund para bi kuri kena kuribo. Ekta A khel te banai kena ase. Ami khan jabo koile etu bi ami loi jai thakabo. Tate bi pani karne digdari ase. Tate bi koha toh 48 feet nishina khundi chobla. Pani pai kena etia etu locality khan toh etia pani karne eman subidha ekta hoina ase. Etu ena kurse. Etia moi second, third, fourth laga etu khan te aru jaine mangibo kina moi na. Ekta kam ahibo to jaine mangibo. Etu tu nohobo to. First la to on trial basis te ami etu kurise de. Hoile bi ami, moi la conscience hoile na mane. Kunba manu to hajira kuri khai kura manu ase. Hajira kura hoile tai daily hajira bi napai to. Hoile account te 2000, 3000 poisa bi ami tar para chingibo pada ami etu tu guilty feel kore to na. Etu para ami etu stop koribo, etu nakoribo moi to hoise. Chairman council khan ke bi moi duibar meeting te bi etu discuss korise. Ami etu aru etu nakoribo. Ami laga conscience para allow nakore moi etu. Garib manu ke jai kena 80, 75% dibi, moikhan kam kuribo la ase. Ena koine moi tu etu tu kuri naparu. Aru moi aha time first eta moi renovation of ring well koi na aha tu ami list moi ke dise to na department para kon kon account te guise. Karne tu apni khan enaka account tu laga account te poisa gusi na ase. Oh, moi kon message tu paise enaka ase. Etu ki karne ase na koine bhabi thakisile ena. Etu koha banabole ami khan MGNREGA laga ase, etu wages ena gusi na ase de koine moi sob inform tu kuri. Eta second laga ekta kam bi ahina ase, renovation of road. Etu 24, 25 lakh ase de. Aru improvement of road, etu la bi ahina ase. Hoile bi ami eta phone bi nakore. Moi chari di, ami etu nakoro, etu clear kora, kina koribo, piche bosti manu sabi. Ami etu phone na, 25, 26 la eta ekta paver blocks road ekta enaka banabo koi kena etu dia la, etu la bi gusi na ase. Kali bi kunba account te gusi ase. Hoile bi moi, oh, gusi ase, ena koi ase. Oh, thik ase, na thakibo di. Ami etu council para ki kobo? Council para department ke ki kobole ase, etu piche te ami khan sabo. Ami ahi kena iman dibi, poisa iman dibi, aru ami khan tu rasta banabo, ena nako. Ami la conscience para namane etu. Aru etu inner voice para moi koa ase de, etu opor te aru ami kobole nai.